Anŭn mơ̆ng anai kâo lŏm pơpă mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, anih ta jĕ kơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ră ruai. Kơ tơlơi hơdip kơ čar kơmar lŏn ala ta, hmâo tơlơi rŭng răng hăng tơlơi hơdip ta ƀu năng lăp ôh. Hơdip hăng kơnuk kơna Yuan. Yua kơ tơlơi, kâo lĕ kơ ta ƀôn sang ta ƀu năng lăp ôh lĕ, ñu ƀu thâo krăn kơ ta, mơnuih ƀôn sang kiă kriê ôh. Yua anŭn ră anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, anih ta jĕ kơmơi kiăng pơdah đĭ asăp tơlơi pơdŏng hlŭ. Ră ruai kơ ană čar kơmar ta, dŏ hơdip lŏn čar tar ƀar anih ta ƀă plơi. Kiăng ƀuh klă thâo pơmĭn tơlơi hơdip ƀing Yuan, ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn tơlơi mơi kiăng pơdŏng đĭ anai tơlơi ruai, ayŏng adơi. Yua dah tơlơi kâo ƀuh, lĕ kâo hmư̆, mĕt wa, đa ayŏng, đa adơi, đa mĕt. Dŏ ƀôn sang ñu lĕ ră anai mơi hơdip hăng Yuan mơak yơh ñu lĕ. Laih dơ̆ng ñu lĕ, apui lĕ trik hmâo, laih dơ̆ng ia ngă hma hmâo mơh. Laih dơ̆ng sum ao čut ñu lĕ, hmâo djăp djang, ƀu djơ̆ ta rin ƀun sĕ ơi yă ta đưm đă hlâo dih ôh. Samơ̆ tơlơi pơhiăp ta mĭn lah lĕ. Pơmŭt kŏ dlô ñu lah hmâo tơlơi mĭn sĕ anŭn. Anŭn tơlơi anai lĕ jing cộng sản. Jing mŭt kŏ dlô ñu kiăng pơwăl hĭ abih bang. Ñu ƀu thâo ôh tơlơi phiăn. Ñu kăn thâo lĕ mơh. Yuan ñu dŏ hăng ta lŏn ala hlơi, ñu sĭ ƀuh. Anŭn tơlơi anai kơmơi ră ruai tơ ih mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, kơmơi kiăng pơthâo. Tar ƀar anih ta ƀă plơi ta ƀuh. Hlơi pô ñu pơhiăp, ñu pơmĭn, ñu dŏ hăng Yuan ñu mơak, ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi hơdip hrơi ki hiư̆m ƀơi, hrơi ki hiư̆m pă. Ră anai ană čô tơ ih, laih kơnung djuai tơ ih ngă hlŭn rai yơh, mĕt wa. Đưm đă ră hlâo dih, ih thâo mơh. Kah ƀu hmâo Yuan trŭn pơ ala ôh. Anŭn anai ană ƀôn sang ta, ta đuaĭ pơ dlai tlô. Ta tui hmâo čơning ƀơ̆ng, ta hmâo puh troh ƀơ̆ng, lu dram gơnam ta ƀơ̆ng ala dih. Ta đuaĭ pơ dlai tlô, lŏn čar ta pô. Anŭn anai ră anai dơ̆ng kyâo pơtâo djel. Laih dơ̆ng puh troh hmâo ia mơñum gleh mơh. Ia mơñum pă ih nao. Đưm đă ră hlâo dih ih hmâo mơñum ia čă anai, hmâo mơñum ia čơnang anai yơh. Ră anai ih ƀu thâo mơñum ia arăng tah. Ih nao pơ čư̆. Ia drao pơ čư̆ mơ̆n ñu tŭ. Ih đĭ hăng kơčŏng čư̆, ăt hmâo ia drao kơčŏng čư̆ mơ̆n. Yua kơ lĕ, yua dah abih bang bruă. Yuan ñu trŭn pơ anih lŏn tơpơngư ta kơnơ̆ng ñu kiăng nao pơrai lŏn ala, ñu ƀu kiăng pơjing ôh. Ñu pơrai hĭ abih lŏn ala anŭn kơ ñu hiư̆m pă. Yua dah ñu lĕ lŏn ala anih, lŏn tơpơngư lĕ ñu thâo klă, ƀu djơ̆ lŏn ala ñu kơ pô ôh. Tơdah ñu thâo lŏn ala kơ ñu pô, ñu hmâo pơrai ôh, dlai tlô. Ñu dưm, ñu iâu khu, ñu iâu phòng hộ. Laih dơ̆ng iâu ñu dưm rừng quốc gia. Ñu kiă kriê rừng hiam. Laih ñu pia lu dram gơnam. Tơ ih ƀuh mơ̆ mơsĕ lŏn čar Trung Quốc. Lăng kơ lŏn čar Mi. Ih ƀuh yơh. Ih lăng thế giới, ih lăng tiểu toai, ih lăng kơ tơlơi lịch sử kơ ană ƀôn sang mơnuih tar ƀar lŏn ala anai. Dram gơnam ƀơi, dram gơnam ñu pô, ñu kiăng pơrai. Khă dah hơbĕ alai, hơbĕ phung kyâo, ñu hmâo pơrai, ñu mĭn anŭn yơh. Tơdah ñu kiăng yua, ñu mă kyâo pơtâo pơkŏn ñu yua. Pơ tui kơnuk kơna cộng sản ñu dŏ hăng ta hiư̆m pă. Djơ̆ mơ̆ ñu lăng lŏn ala, anŭn lŏn ala kơ ñu pô hmâo. Ñu lăng lŏn ala, ala. Hơnai đôč ñu lĕ, hơnai ñu lĕ mơnuih lŏn čar, kơnuk kơna, ƀôn sang ta hăm bit đôč ñu lĕ, Yuan ñu lĕ. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ñu pơtâo ta ñu sĭ lĕ, kyâo ta ñu mă pơrai, sĭ mơ̆, sĭ Trung Quốc sel. Laih dơ̆ng abih bang ƀing dram gơnam, gĭt lŏn ala mơnuih lŏn tơpơngư dih. Ñu pơrai abih bang yơh, ană ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdŏng đĭ kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Abih bang brơi tơ ih ƀuh klă thâo pơmĭn. Ih thâo laih ră anai, đưm đă ră hlâo ră kah hmâo ôh mơnuih Trung Quốc nao blơi lŏn tơpơngư dih. Anŭn ñu lĕ hlâo tơi hơi. Mơnuih Đêga, ñu či mă kơ lĕ lŏn ala kơ ñu pô. Hiư̆m pă ta kiăng hmâo ƀơ̆ng abih bang lŏn mơnuih lŏn Đêga ră anai. Ƀôdah ñu ngă ču thâo yơh. Ñu iâu čar arăng. Ñu khoanh vùng, ñu mă prăk Trung Quốc dih, ñu sĭ kơ ñu lĕ kơ hmâo lŏn. Đa 2 héc, đa 10 héc, đa 20 héc, đa 100 héc. Đa ñu mă tŭm nghìn héc. Ñu khoanh vùng. Ñu sĭ yơh. Mơ̆ng anŭn lĕ ñu hmâo bồi thường kơ đa pơplah. Hiư̆m pă ñu lĕ, lŏn anai lĕ, lŏn nhà nước. Ană ƀôn sang người dân ƀu dưi quản lý ôh ñu lĕ. Ană ƀôn sang kơnơ̆ng tŭ lăng, anai dih lŏn kơnuk kơna ñu ñu lĕ. Pơ ană ƀôn sang ră hơdip lŏn ala đưm đă hlâo pă lĕ, ñu lui lĕ. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, ta ƀuh lŏm ta. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp hă anai ñu sĭ tui laih. Djăp anih. 50 khua Tây Nguyên ta. Mơ̆ng blung 2001, 2002, truh 2004 ih ƀuh laih. Ƀu sĭt Tây Nguyên. Ƀu sĭt gah tỉnh Lâm Đồng. Ih ƀuh laih. Ñu mă ƀu sĭt ñu sĭ kơ Trung Quốc tăm yơh. Lĕ Trung Quốc pia ling kahan, pia ană mơnuih ñu mă hlŏk tâo pia kơ lĕ. Ñu iâu anŭn kuang anŭn, ta lĕ pơsơi. Pơtâo pơsơi anŭn. Ih ƀuh. Ñu mă ñu sĭ, ñu ƀiă hmâo tơm tỉ, tơm nghìn tỉ, ñu sĭ, ih ƀuh yơh. Ñu brơi Trung Quốc, hă anai tơ mă ka abih lĕ mơ̆n. Hă anai ñu sĭ, wa, anŏ ta ka ƀu djăp anŭn, hiư̆m pă ñu ngă tŏ, ñu kiăng anŭn ƀơ̆ng lŏn mă mơ̆ng ta lĕ anŭn Kon Tum. Truh pă anih Phú Yên. Ih thâo tơ tơm rơbâo 50 khua Tây Nguyên ta. Ih lăng. Mơ̆ng anŭn ñu đặt lý do đa ñu tơm ñu ngă đập đa, đập thủy lợi ñu lĕ. Đa ñu ngă tơm điện năng lượng mặt trời. Đa ñu tơm lŏ kăt yŏ. Ih ƀuh ñu. Tŭ ta ƀar hă anai. Ñu ngă kơ ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip ta. Hă anai lŏn sang hă anai ih thâo mơ̆n mặt đường hă anai. Ñu sĭ lĕ lăm 1 mét 100 triệu. Mơ̆ng anŭn ih hmâo 10 mét lĕ, ñu hmâo 1 tỷ yơh. Lŏn sang ih ƀiă ñu ta lĕ hmâo 1 sào, đa 2 sào ih đa. Ƀu lŏn lô anet lô prŏng đa, ƀu lŏn đa sĭ, ñu sĭ prăk. Hàng trăm tỷ anai yơh. Ñu sĭ. Anŭn ană ƀôn sang ta kơtưn tui ƀuh tui ta sĭ lŏn dih. Ƀu sĭ lŏn kơ ană ƀôn sang ta ngă. Yua mơ̆ ană ƀôn sang mă sĭ lŏn ñu blơi lŏn mơ̆. Ană ƀôn sang ñu sĭ lŏn ñu blơi dih. Mĕt wa ayŏng adơi. Ană ƀôn sang ñu sĭ lŏn kơ ñu ngă sang. Ih thâo laih sang hơr dih. Ñu ƀu thâo đĭ biar ôh, ƀu thâo kiă kriê sang anŏ, ƀu thâo wai lăng kơ ană čô čĕ ôh. Ñu kơnơ̆ng đŭt dih. Rơdêh thâo răm, sang thâo brŭ, ih ƀuh yơh. Ƀu lŏn ñu thâo brŭ, ƀu lŏn thâo brŭ ta. Ñu anŭn ñu sĭ rơla laih. Anŭn ană ƀôn sang ta ră anai lu ta tŭ lĕ luh kơ tơlơi ƀing Yuan klin ñu plư mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi ƀuh ră anai mơi kiăng đung đĭ. Ruă ruê, kơ rĭm hrơi mông. Brơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Thâo phiăn, kơ tơlơi hơdip ră anai. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơđung đĭ, brơi ih thâo răng, mă mơ̆ng hrơi anai. Ră anai ñu hiư̆m plư, ƀing mơnuih hmua pơ čư̆, đa hmua đa ñu mơ̆ng čư̆, tlŏk tâo đa dih ñu blơi yơh. Ñu lĕ brơi blơi lŏn anai, mơi mă brơi ih anai năm đô ñu tơlơi 1 sào 100 triệu. Đa 1 sào 150, đa 200 ih ñu plư hă anai. Tui hă anai lĕ gah Phú Quang, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Hă anai lŏn ñu thâo lŏn đất thổ cư, thổ cư arăng lĕ jing lŏn anŭn lĕ hmâo ƀiă rô laih. Ƀu dih ñu mă thăng anŭn tăm lĕ, ñu soh tơlơi phiăn ñu pô mơ̆n. Anai hiư̆m ñu ngă. Ñu ngă tơlơi anai lĕ ñu nao, ñu plư tiap blơi yơh. Ƀu tơm lŏn ƀu hmâo lŏn thổ cư arăng ƀu hmâo hră mơar anai dih yơh. Hiư̆m pă. Ñu tơlơi anŭn ñu thu trắng, tăm yơh. Pơ ƀing tơm hmâo hră mơar hiư̆m pă, ñu plư yơh. Lŏn anai ih sĭ yơh, mơ̆ng anai pơ anăp djơ̆ lŏn kơnuk kơna arăng đánh ganh dân cư. Ñu lĕ lŏn nhà nước tui tui arăng mă đuč, ih hmâo prăk ôh ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆ tui lŏn gah čư̆ drôn dih ñu lĕ. Lŏn gah xã Ia Lê dih, ih ƀuh yơh ñu lĕ. Lŏn ƀu, lŏn thâo ih, lŏn anŭn čư̆, lŏn ană plơi dŏ ngă, samơ̆ lŏn anŭn lĕ. Ƀu thuộc lŏn ană plơi pla hmâo, ƀiă rô, arăng ƀu kơp ƀiă rô ôh lŏn anŭn ñu lĕ. Lŏn kơnuk kơna. Anŭn mă tăng. Anŭn. Yua anŭn yơh ană ƀôn sang ta lĕ luh kơ ñu plư hiư̆m pă. Buộc ih pơsĭ ñu 1 sào là 50 triệu, ƀôdah 100 triệu. Mơ̆ng anŭn lăm sa boh gia đình đa lĕ 5 sào, đa 1 héc, hŏk dŏk yơh sĭ. Ta lĕ ƀuh Yuan anai blơi djơ̆ yơh, ta sĭ wơ̆t. Tui tui ta hmâo prăk, ta ĕp lŏn pơkŏn dŏng. Hmâo ta mĕt wa. Tơdah ih sĭ lŏn ƀơi ih dŏ, lŏn ƀơi ih pui ƀơ̆ng lŏn anŭn ñu či pih yơh. Hmâo ƀu ih ƀu hmâo prăk blơi lŏn anŭn. Tih hmâo lŏn dŏng. Ih nao kơ čư̆ pưh pih lŏn anŭn mơ̆n. Ih nao čư̆ rơmih ñu pih lŏn anŭn mơ̆n. Ih nao čư̆ drôn, nao čư̆ kanh. Ƀu hmâo lŏn, čư̆ phă, ƀu hmâo lŏn anŭn. Yua tơlơi anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta ih lĕ ƀu klă lĕ lăng pơñen. Tơlơi hơdip ƀing phung roh ñu plư ih. Laih dơ̆ng lu mơta kơ ană ƀôn ană čô ih, laih dơ̆ng nao mă bruă đa Trung Quốc, đa Đồng Nai, đa Sài Gòn, đa Ả Rập Xê Út, đa Đài Loan, lu yơh, ñu plư ră anai. Mơ̆ng ñu plư ană dăm, ană dăm ih, ană dra ih. Pơ lŏn ih sang hiư̆m pă, ih ƀu hmâo pran ngă ôh. Pơ ih blơi, ngă kơphê, ngă pơ plông, ngă pơ blang. Lĕ ih dŏng phơn ñu đĭ mơ̆n. Hiư̆m pă, ia pơtuir, ia yâo ñu đĭ mơ̆n. Hăng anai ih thâo ngă. Ih dŏng đom nư ñu anŭn. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi brơi tơ ih ƀuh klă thâo pơñen tơlơi hơdip ră anai ƀing phung roh. Ñu plư tơ ih rĭm rĭm mông anăm lĕ luh tơ ñu ôh. Laih dơ̆ng ană mơ̆ng anai pơđăp met wa. Tơdah ih sĭ lŏn, ñu mă bằng chứng, ñu sĭ ih lŏn, sĭ lŏn anai yơh. Ñu pơdah ñu lĕ lŏn anai ƀu djơ̆ mơ̆ sua lŏn ala kơ ñu pô anŭn. Anăn chữ ký ñu anai, ñu lĕ ƀuh yơh. Chữ ký ñu, laih lĕ prăk mơ̆ jao tơm anai, tơm anai, tơm anai mơ̆ jao prăk. Mơ̆ng anŭn ta ƀu thâo lĕ kơ arăng ôh jing. Yua anŭn tơlơi hơnai ñu mă tơlơi phiăn anŭn yơh ñu nao pơdưh hăng quốc tế dih, ñu lĕ lŏn mơi Tây Nguyên mơi ƀu djơ̆ mă đôč mơi brơi prăk sel đôč tơ ñu. Yua anŭn ñu sĭ kơ mơi. Anŭn anai ñu lĕ anai lĕ djơ̆ lŏn ñu tah, djơ̆ plơi pla kơ ñu ôh ñu lĕ. Lŏn plơi pla kơ mơi pô, brơi ñu ĕp wơ̆t, plơi pla pơkŏn dơ̆ng. Yua anŭn met wa, tơlơi anai mơi čang pơđŭng đĭ hăng tơlơi ruă ruih. Kơ rĭm čô anih, rĭm čô kwar, tar ƀar, brơi ih lăng pơñen thâo pơklă anăm lĕ luh kơ prăk mah tơ ñu pô. Prăk ñu pô anŭn lĕ ƀu thâo pơhơdip kơ ană ƀôn sang ôh. Prăk ñu anŭn lĕ kơnơ̆ng pơrai, kiăng pơtleh kơ ană ƀôn sang. Ih mă prăk ih iâu ñu mơ̆ ngă sang sai ih, ƀuh yơh. Ñu mă pơtâo ih mơ̆n. Ñu uă samăng, lĕ ñu mă pơtâo ih mơ̆n. Ñu sĭ kơ ih, ñu mă čuah ih ayun ih mơ̆n, ñu sĭ kơ ih tơmơ̆ ƀuh yơh. Lu hơnai ană ƀôn sang ta lĕ luh ñu. Čuah ta pô anŭn, ta plơi ta pô mơ̆n. Ih ƀuh yơh, tui anih, huyện Phú Thiện hơnai. Ia yun ƀu năng sĭ hơnai ƀing să, ƀing ủy ban sĭ tơ ñu, ñu mă tui hluai ñu kiăng sĭ, ñu sĭ Trung Quốc. Rơbeh tơm nghìn khối. Là 1 giờ ñu rút ñu nao hút čuah anŭn. Lŏn ană ƀôn sang ta ngă hma, tơlơi kơ hăng yun, hăng ia pa, hăng ia kei, hăng ia sol ƀu tah, ƀu hmâo lŏn ngă tah. Yua anŭn met wa mơ̆ng anai hlâo abih mông, kâo hmâo mông, mông ră ruai lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi hing rô anai, anŭn mông anai kâo bơni ta ƀă anih, ƀă plơi.